Dewch ni weddio. Diolch yn ydio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym i dod lawr y nerth dy ysbryd ac i nerthu ni yn ein haddoliad y bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. Trigarhau felly, ni'n gofyn hyn trwy enw ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch chi'n dechrau'n gwasanaeth drigannu'r emyn rhif 77. Fy nymuniad paid a gorffwys ar un tegan is yn ef, eto rioed ni welo llygad wrth rych tebyg iddo ef. 77 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fy'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Fydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Rhagfyr 15, Rhagfyr 15. Ond cyn hynny, os Duw a'i mynd, fe fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau, ac mae'r noson honno'n cael ei chynnal fan hyn ar y nos Iau
cyntaf o'r mis, sef Rhagfyr y cyntaf, fel mae'n digwydd bod. Felly mae hwnna'n agosau nawr, wythnos a hanner felly sydd tan hynny. Ac mae'r wybodaeth ar y cerdiau bach yma, yn sôn am yr noson y garolau, ond hefyd ein croesawu'r Nadolig, sef yr noswyl y Nadolig, am 11:15 o gloch y nos. Felly, croeso chi gymryd y cerdiau yma ac i'w dosbarthu fel dymunwch. Fydd ein hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. 45. Fydd am darlleniad o lyfr Eseia penod 53, gyn darllen yr holl benod. Eseia 53 ar adnod gyntaf. Pwy a gredodd i'n hymadrodd, ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd, cynnes efe a dif o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn o dir sych, nid oes na ffryd na thegwch iddo, pan edrychom arno, ni bydd pryd fel y dymunem ef. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oeddem megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd ac ni wneithom gyfrif ohono. Diau efe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond efe a archollwyd am ein camweddau ni, efe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Na ni oll a grwydrysom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef ein hanwiredd ni i gyd. Efe a orthrymwyd, ac efe a gystuddiwyd, ac nid a gorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai a'i cneifiau, felly nid a gorau yntau ei enau. O garchar ac o farn y cymerwyd ef, a phwy a dreitha ei oes ef, cynnes efe a dorwyd o dir yr rhai byw, rhoddwyd pla arno ef am gamwedd fy mhobl, ac efe wnaeth ei fedd gyda'r rhai anwyr, a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth am na wneithau gam, ac nad oedd twyll yn ei enau. Eithir yr arglwydd a fynnau ei ddryllio ef, efe a'i clwyfodd,
pan osodo fe ei enaid yn aber dros bechod, fe a wel ei had, fe a estyn ei ddyddiau, ac wyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law ef. O lafer ei enaid y gwel ac y diwellir, fy ngwas cyfiawn a gyfiawnha lawer trwy wybodaeth, cynnes fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Am hynny yr hana fydd o ran gyda llawer, ac fe a ranna yr ysbail gyda'r cedyrn, am iddo dywallt ei enaid i farwolaeth, ac fe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr, ac fe a ddig bechodau llaweroedd, ac a'i riolodd dros y troseddwyr. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, i ddod ata ti trwy enw ac thrwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod ger dy fron unwaith eto yn galw arna ti i edrych arno mewn dy drigaredd ac yn dy dosturi. I ni yn diolch ein bod yn gallu galw ar dad a fod yn dad nefol drostom ni, dy fod yn ein caru ni, dy fod wedi darparu ffordd i achawdwriaeth ar ein cyfer ni. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod wrth dalu y fath pris i dy fab farw ar y groes yn ein lle. Ac felly i ni'n gwybod bod yna wrandawiad, hyd yn oed i rai fel ni, ond yr ydym yn blant i ti, yr ydym yn blant sydd wedi golchi yn lan yng ngwaed dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly i'n gwybod o Dduw bod yna a ddewidion ar gael ar ein cyfer ni, y gallwn ddod ger dy fron ac i ddod yn mawl a'n deisyfiadau gan wybod y fod yn ein croesawu ni, yn ein gwrando ni ac yn ateb dy ein gweddiau yn unol a ddywyllus di. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i fod yma gyda ni, i ni'n gwybod mae cywir ac iawn i'w gofyn am y fath bethau, i ofyn am dy bresenoldeb, i ofyn am dy ysbryd iddo weithio yn rymus yn ein plith ni yma, i weithio'n rymus y tu allan i'r adeilad, i weithio'n rymus yn ein gwlad, yn ein cenedl sydd wedi crwydro mor bell oddi wrth y bethau di. O Dduw i ni yn gweddio, byddwn ni yn cael gweld y modd yr wyt ti yn dwy'n pobl ata ti dy hun. I ni'n gweddio byddwn ni'n cael gweld dyddiau unwaith eto, bydd enw di yn cael ei ddyrchafu goruwch pob un enw arall. I ni yn gweddio felly ar i ni cael gweld y symudiad hwnnw o'r nef. Bydd yna dywalltiad o'th ysbryd arno. I ni gofyn ar i ti ddod lawr i'n plith yma heddi. Ac i'n erthu ni, i ni'n cofio Dduw hyd yn oed chydig y ddyddiau nôl yn y cwrgweddi. I ni ofyn am ryw galondyd, am ryw arwydd gennym ti o ddaioni. O Dduw, i ni dal i ofyn am hynny'n dod yn disgwyl o Dduw i cael gweld. Yn gyntaf i ni cael profi o'th bresenoldeb yma yn ein plith. Ac yno Dduw i cael gweld y modd rwy ti yn dod â phobl ata ti dy hun. I ni'n parhau i ofyn am hyn. I ni'n parhau i ofyn i ni cael gweld yna gwirthiau yn digwydd o flaen ein llygaid. O Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod ag argyhoeddiad ar ein cenedl ni, tyrd ag argyhoeddiad o bechod agor llygaid y deillion mwyn iddyn cael gweld ei hangen am waredwr. O Dduw, llawer ddim bellach yn gwybod bod yna fath beth a gwaredwr. Ddim yn gwybod bod yna Dduw, i bod i calonau wedi caledu cymaint ac wedi troi cymaint. Ddim hyd yn oed yn ymwybodol fod yna ddydd wedi ei neilltio i addoliant ac i geisio a dy wasanaethu di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod a gwneud y pethau mawr yma yn ein dyddiau ni. Trigar hawr ddim, diogela yn hamser yma, i ni'n gofyn i ti fod yma gyda ni, i'n helpu ni i daddoli di mewn modd sydd yn gywir ac yn iawn ac yn dyblesio di. Ter tywallt ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Newch ni ganu emyn rhif 554, 554, boed fy nghalon, i ti'n demel, boed fy ysbryd, i ti'n nith. 554, gyda ni sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o lyfr Eseia, penod 53 ac adnod 4 a 5. Diau efe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau eto, ni a'i cyfrifasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond efe ar chollwyd am ein cymweddau ni, efe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Oedd ydyw hawliau dynol yn cael ei gwthio ym mhob maes o fywyd y dyddiau hyn, ac i ni glywed ym mhob man ar y newyddion papurau newydd drwy'r amser ynglyn â hawliau dynol, ac eto i chi'n gallu gwneud un cam fach, dweud un gair bach allan o'i le, falle rhyw frawddeg o'i le, ac mae rhywun yn dod lawr arnoch chi fel tynnell o frics. Ond mae fel petai'r hawl y gwirionedd yn cael ei wrthod yn yr oes i ni'n byw ynddi. Mae bob math o hawliau, mae gennym yr hawl i wneud llawer iawn o bethau, i fyw fel y mynom. Mae pob math o wahanol safonau ac moesau neu pethau sydd yn anfoesol, pob math o bethau, mae fel petai dyn yn cael yr hawl i wneud yr hyn a fyno, ond i gyhoeddi gair Duw, mae fel petai yn rhywbeth atgas iddynt ac mae'r hawliau hynny wedi mynd. Does dim hawl bellach i gallu pregethu llawer o bethau.
Dwi'n aros am y dydd pan na fyddwn ni hyd yn oed yn cael darllen rhannau o air Duw. A ni darllen rhyw adnodau bore meddwl, sawl blwyddyn fydd hi cyn y bydd na ryw ddeddf yn dod nad oes gennym hawl i ddarllen hyd yn oed gair Duw. Bydd na ddarnau bydden nhw ddim yn licio, ddim yn hoffi, ac yn teimlo, na, dydyn ni ddim eisiau hynny, mae'n erbyn hawliau pobl eraill i fyw fel yma nhw. Ac felly, does dim hawl dyn ni ddweud y pethau hyn, ac felly mae'r hawl am y gwirionedd, i ni ddim yn bell i ffwrdd o hynny, un cam bach arall, ac dyna lle fyddwn ni. Ddim yn cael pregethu rhai pethau, erbyn chydig o flynyddoedd, fe fyddwn ni yn gallu gweld na fydd hawl hyd yn oed darllen gair Duw. Mae yna rhyw atgasedd naturiol at y gwirionedd. Ac ni'n gwybod mai dyna be mae'r ysgrythur yn ei dysgu ni. Ni'n gweld yn yr adnod gyntaf o'r benod enwog yma, ni'n gweld yn eglur, mae'n gofyn pwy a gredodd i'n hymadrodd, pwy sydd yna? Ac yn ein gwlad ni bellach pwy sydd ar ôl sydd yn credu. Mae e'n gwestiwn personol, a ydych chi yn credu? O rhoddir pob cyfle i chi gredu, yr holl dystiolaeth o'ch blaen chi. Ac eto, a ydych chi wedi dod i gredu? Bod hyn oedd yn wir o'r Iddewon, gafon nhw lawer o dystiolaeth yn dofe. Ac eto, yn dal i fyny gwrthod ildio a phlygu air Duw a chredu. Ond mae e'n esbonio ni yn y fewn yr un adnod pwy a gredodd i'n hymadrodd ac yna mae'n dweud ac i bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Ac yna i ni'n gweld y cydbwysedd dwyfol yma o gyfrifoldeb dyn ac eto datguddiad Duw. Mae cyfrifoldeb arnoch chi gorchymyn i chi gredu ac eto mae'n rhaid i'r pethau yma cael ei ddatguddio a'i ddatgelu i chi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y rhan o'r benod enwog yma ar gamgymeriad dirfawr. Mae yna gamgymeriad anferthol wedi digwydd. Ac yna cosbedigaeth i'r prwyol, ac yna'n olaf byddwn ni'n edrych ar cadwedigaeth sicr. Felly camgymeriad dirfawr, cosbedigaeth i'r prwyol, ac yn olaf cadwedigaeth sicr. Wel, yn gyntaf, y camgymeriad dirfawr yma. Mae yn rhyfeddol, ond yw wedych chi'n atgoffa chi'n pan i chi'n darllen yr proffwydi ac yn darllen Eseia ac yn meddwl i Eseia ddweud y geiriau yma ganrifoedd cyn geni Iesu Grist. Ac eto dal mor berthnasol y pryd hwnnw ac yr oedd yn ystod dyddiau Crist ac yn ein dyddiau ni. Hyn oedd yn wir yn ei adegau ac yn y dyfodol. Gwrthododd llawer yn oes Eseia i gredu gair Duw ac i gredu'r proffwydi. Llawer yn yddiau Crist a llawer heddi yn gwrthod ildio a gwrthod credu yr holl dystiolaeth. Yr holl dystiolaeth y mae dal trafferth gweld y deall. Bron iawn gallech chi'r ddadle, pe tawn ni'n gallu perswadio trwy ennill y ddadl gyda phob un am wirioneddau'r ysgrythur dal i fod yn golledig byddan nhw. Achos y mae angen y rhodd o ffydd. Felly gallen ni perswadio pawb bod yna Dduw, fe allen ni perswadio pawb yr holl wirioneddau am y proffwydi, fe allen ni ddweud hynny, ac y mae yn bwysig i ni ddangos iddyn nhw y ffeithiau yma, ond y mae dal y diffyg yna ganddyn nhw i gredu'n achubol. Falle fe fydden nhw'n credu yn ei pen, ond dyw hwnna ddim yn ddigon da, y mae angen yr rhodd o ffydd. Ond fel ag y mae maen nhw'n gwrthod credu unrhyw beth am dystiolaeth yr arglwydd. Y problem yw, mae dynion yn meddwl bod ei barn nhw yn iawn. Sawl un i chi wedi dod ar ei traws, y mae nhw'n weddol bodlon ei byd yn meddwl bod nhw'n iawn. Di Arhebion 14 adnod 12, y mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Ond ydy hwnna'n disgrifiad teg o'r gymdeithas sy'n ni'n byw ynddi. Mae nhw'n meddwl bod nhw'n iawn, neu mae nhw'n ddigon bodlon ei byd. Ac yn meddwl, wel, fe driau yng ngorau, a dyna fe. Ac eto, yn ôl yr ysgrythur, y diwedd y ffyrdd hynny yw angau. Wel, roedd yr Iddewon, roedden nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Yn edrych am waredwr, yn edrych am un cadarn, nerthol, ond un deiarol yn unig. Un a fyddai yn dod a bendithion tymhorol iddyn nhw llwyddiannau corfforol gweledol. Un a fyddai ni harwen nhw fel cenedl. Ond nid yw yn ddiddorol, ond nid yw yn brawf arall i chi o wirionedd yr ysgrythur. A pa genedl yn y byd sydd mor ganolog i broblemau'r byd ac unrhyw beth yn wneud â hanes y byd. Edrychwch chi ar hanes y byd a'r genedl Iddewig sydd yn ei chanol i drwy'r amser. Maen nhw yno yn ei chanol i, mae yna rhywbeth yn y newyddion amdanyn nhw dro o tro wedi bod erioed trwy gydol hanes y byd, nag yw yn rhyfeddol.
Nag yw hwnna'n dweud rhywbeth wrthyn ni? Bod na rhywbeth am y genedl yma, ac eto, i ni'n gweld yr oedd yr Iddewon yn y dyddiau hynny yn chwilio am rywun i'w helpu nhw. Ac wrth gweld hanes cythryblus yr Iddewon, i ni'n gallu deall sut y byddant yn dymuno gweld un yn dod i'w harwain felly, ond ydyn ni yn gallu deall, petai rhywun yn dod i'n harwain ni. Mae yna gymaint o atgasedd wedi bod ag atyn gymaint o greulondeb, o gamdrin, dros y blynyddoedd, ac i ni'n gweld, allech chi dweud, na fydda rhywun yn dod. I ni'n gweld hyn yn yr hanes diweddar, ac mae'n dal i fod mor wir. Oedd darlun o'r hyn y byddai'r Meseia yn ei wneud, sut un a fyddai, ac roedd ganddyn nhw ddarlun yn eu pennau nhw hunan, yr oedd angen un oedd yn mynd i fod yn fawr ac yn gadarn ac yn mynd i arwain nhw fuddugoliaeth. Nid oeddent yn disgwyl yr hyn a welsant yn yr Iesu. Dath fel sioc iddyn nhw. Wel, doedden nhw'n credu mae'r Iesu oedd y Meseia. Ni ddeallant y proffwydoliaethau yr Hen Testament. Bod yr Hen Testament o'r dechrau i'r diwedd yn pwyntio at Grist. Doedden nhw ddim yn ei weld doedden nhw ddim yn ei ddeall pan yr oedd yr Iesu wedi ei eni, doedden nhw ddim wedi gweld bod y cyflawniad o'r proffwydoliaethau wedi digwydd. Doedden nhw ddim yn deall yn ysbrydol elfennau o air Duw. Doedden nhw ddim yn ei ddeall o gwbl credant grefydd o bethau gweledol. Fe nathon nhw wneud rhyw fath o grefydd, yr oedden nhw'n gallu gweld ei gyffwrdd ei arogli, ei flasu, rhywbeth bydd y synhwyrau yn ymateb iddo, fel bob crefydd arall. Ond ydy hwnna'n wir am grefyddau'r byd. Mae'n hawdd, ewch i unrhyw ysgol, mae'n hawdd dysgu crefyddau'r byd, os ych chi'n mynd i gytuno i wneud. Mae'n hawdd os ych chi'n wneud achos mae pawb yn meddwl, mae addysg grefyddol yn peth rwydd i'w ddysgu yn yr ysgol. I mi'n sôn am lliwiau pert, arogleion, gwisgoedd, traddodiadau. Dyna yw crefydd, dyna yw addysg grefyddol, yw yr elfennau hynny. Dyna beth yw crefydd y byd, ond nid yna crefydd yr ysgrythyr, a nid yna oedd crefydd yr Iddewon, ond oedden nhw ddim yn ei weld Yr oedden nhw hefyd, fel pob crefydd arall, wedi creu crefydd y gallant ei wneud, ei weld. Proffwyda Eseia y byddant yn ei wrthod wedi ei eni. Yn sicr yr oedd ei enedigaeth yn achosi yn hawster i'r Iddewon. Nid oeddent am un i'w harwain fel hwn. Hwn? Wedi ei eni yn y fath gyflwr. Dyw hwn ddim yn mynd i arwen ni i fuddugoliaeth. A wedyn y dioddef a gafodd o'i enedigaeth, y tlodi, y dirmig, y trwbl gafodd, nid oedd statws i hwn. Ac wrth i ni weld sut fywyd y cafodd, bywyd anodd, bywyd tlawd. Ac yna wrth iddo weinidogeithi, gwynebau anhawsterau, gwrthwynebiad ar ôl gwrthwynebiad. Sut gall un fel hwn fod yr hyn, yr honna fod? Dwi ddim yn bosib. Mae Eseia wedi proffwyddo'r peth adnod 3. Dirmygedig yw. A diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Dyw hwn ddim gwerth dim byd. Pwy yw hwn sydd wedi cael ei eni yn y fath gyflwr? Pwy yw hwn sydd wedi cael ei wrthod gan bawb? Pwy yw hwn mae pawb yn ei gysau? Dydyn ni ddim eisiau dilyn hwn, a proffwydodd Eseia y byddant yn ei wrthod ac yn ei ddirmygu. Roeddent yn ei gysau ac am ei wrthod troant ei hwynebau oddi wrtho. Diau adnod 4. Efe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau. Roedd yn un a gymerodd ein natur ni, ein gwendid corfforol, blinder, syched, yr angen am fwyd. Roedd yn union fel ni, a daeth i fod yn ddyn mwyn ein cynrychioli. Ni'n gwybod hynny, daeth i fyd a fyddai yn ei wrthod, ei wawdio a'i ladd. Ni chwynodd yr unwaith tra'n cael ei gamdrin. Cymerodd y cyfan yn ostyngedig, daeth i'r byd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Ydych chi erioed wedi ystyried hynny? Fe ddath Iesu Grist i'r byd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen ac ni chamodd oddi wrth y boen. Ni foddodd o dan pwysau. Bydd o fel barhaodd i'r diwedd. Tan iddo ddweud gorffennwyd. Darllenwch hanes y groes. Y digwyddiadau yn arwain i fyny at y croeshoelio, y gwawd, y poeri, y gweiddi.
O'r fath dywyllwch, ystyriwch y tywyllwch a fiodd. Y tywyllwch dieflig hynna'r holl becellau tanllid y fall. Mi fydda'r un drwg yn meddwl, dyma ni, mae'r Iesu yn cael ei ladd, mae'r Iddewon yn ei gysau, mae'r Rhufeiniaid yn cytuno i'r peth, ac o'r fath atgasedd. Allech chi ddychmygu'r teimlad oeredd hynny, y teimlad tywyll hynny. Allech chi ddychmygu ar Calfaria, yr groes yn cael ei osod i fyny, ac yr dynion drwg o'r ddoi neilltu iddo fe, ac ef yn y canol, ac mi fydda'n ar fath awyrgych, mi fydda'n awyrgych dieflig, mi fydda'r holl picellau tanllid y fall yn cael ei daflu, ac o'r fath atgasedd dynolryw i gyd yn cael ei bentyrru, ac yn dweud cael gwared ar hwn. Ac fe gymerodd y trawiadau lleisio. Mae'r llais gallu fod yn waith ar corfforol yn diwy ambell waith. O'r trawiadau gafodd ei giro a'i giro gan y lleisiau a'r geiriau creulon, y gwawdio ohono fe ar y groes i ddod lawr o'r groes. Dychmygwch yr erchylltra hynny. I fab Duw gallai fod wedi dweud unrhyw beth, pryd bynnag yma fe, ac yna'r gwawdio lleisio gafodd ei roed a'r casineb dig ato, ac yna'r trawiadau corfforol. Fe cleisiwyd dan bwyser fath atgasedd. Siwr o fod, i ni'n sôn am y cleisiau yn ymddangos yn syth, y taro ar y corff, a'r glais yn dod i'r wyneb yn syth, a'r chwipio'r corfforol. No be ni'n deall, nid yn ôl y dull i ddewig o chwipio, lle gorffennwyd y fflangelli ar ôl 40 o geiriadau a thrawiadau. Na. Pan yr oedd yr Iddewon, mi roedden nhw'n stopio ar ôl 40, hyd yn oed i'r gweithaf o troseddwyr. Na, nid felly gafodd yr Iesu yn ôl dull yr Rhufeiniaid gafodd e. Dyna chi greulondeb, dyna chi fflangelli, dyna chi chwipio gafodd e. Dyna chi gleisio gafodd e. Ac felly, fe ddath yr Iddewon i'r casgliad, yn cyfiawnhau ei hatgasedd tuag ato yn y lle cyntaf. Roedd yr Iddewon yn casau'r Iesu yn y lle cyntaf. Roedden nhw wedi clywed am ei fagwraeth, am ei enedigaeth. Roedden nhw wedi clywed am ei weinidogaethu fe, am ei wirthiau fe, am popeth hyfryd ac arbennig o dda a graslon a chariadus nath e, ond roedden nhw'n ei gysau e. Ac nawr, roedden nhw'n teimlo ei bod wedi ei cyfiawnhau yn ei hatgasedd tuag ato. Fe perswadiant ei hunan, ni all hwn fod yr hyn y mae yn ei honni. Ni all hwn fod yn Meseia, ni all hwn fod o Dduw. Rhaid felly i Dduw gosbi'r Iesu. Roedden nhw'n meddwl bod y tad yn cosbi'r mab, sydd yn gywir, ond nid yn y ffordd roedden nhw'n ei feddwl. Roedden nhw'n meddwl bod y tad yn cosbi'r mab yn y ffordd mor greulon gan fod hwn wedi pechu, gan fod hwn wedi twyllo gan mai nid hwn oedd mab Duw, ei fod e wedi rhyfygu. Roedden nhw'n meddwl, ni all hwn fod yn Meseia, mae Duw yn cosbi hwn, dyw e ddim yn bosib i hwn i fod yn Meseia. Grandewch, eto, ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Ond doedden nhw ddim yn ei ddeall yn iawn. Roedden nhw'n meddwl bod Duw yn cosbi hwn, pwy bynnag oedd e, ond nid mab Duw oedd hwn. Dyna chi gamgymeriad. Dyna chi gamgymeru pwrpas y groes. Ond sut ydych chi yn ei gyfrif? Beth yw eich barn chi am y groes? A yw Duw wedi cystuddio ei fab gan mai un drwg ydoedd? A ydych yn edrych ar ddigwyddiadau hanesyddol yma fel prawf mai dim ond dyn ydoedd yr Iesu, ac bod yr Iddewon ac yn yr Rhufeiniaid wedi groeshoelio fe, ac roedden nhw'n ddrwg yn ei wneud, achos dyna falle bydd barn llawer heddi yn meddwl, dyna chi tragedi oedd y groes. Dyna chi ofnadw oedd y groes, fod y dynion yma wedi groeshoelio'r Iesu, ac petaw ni'n fyw byddwn ni ddim wedi wneud na, wel wrth gwrs mi fyddwn ni wedi. Ond ydyn nhw ddim wedi deall y darlun llawnach o'r groes. Gofalwch na wnewch chi gamgymeriad enfawr fel yr Iddewon, y camgymeriad mwyaf ymneithbwyd yn hanes y byd. Does dim camgymeriad mwy gellir ei wneud yw gam ddeall y groes.
Yn meddwl mai marw by'r Iesu o gynlyniad fod Duw yn ei gosbi am ei ffeleddau ei hun, neu yn meddwl fod yr Iesu wedi marw ar y groes oherwydd natur dyn ac bod nhw wedi cosbi dyn da ac mae dyn sydd tu cefnir peth ac mae Duw yn grac gyda dyn am gosbi. Mae'r dyn yn euog o groes hoelio'r Iesu, ond nid yna'r neges. Peidiwch chi â camgymeryd a cam ddeall beth yw ystyr y groes. Mae gadewch ni symud ymlaen y cosbedigaeth i'r prwyol yma. Gai ofyn y cwestiwn, felly pam bu farw yr Iesu? Beth yw ystyr y farwolaeth yma? Ai camgymeriad oedd marwolaeth Crist? Ai cyd-digwyddiad oedd e? Ai tragediad oedd? Ai Duw yn flin ag ef am ei bechodau, fel y camgymerodd yr Iddewon? Ai digwydd bod dynion blin a chenfigenus sydd yn lla dyn da? Ai dyna gyd yw e? Ai dyna sut ych chi'n edrych ar y groes? Mae'r ateb yn hyn yn ddigon clir trwy gydol yr ysgrythur. Sut yn y byd y mae'n gwlad ni wedi troi cefn ar yr athrawiaeth o'r groes? Pwy sydd wedi caniatáu y fath beth? Nad yw'r pwlpedau yn pregethu bellach mae'r groes yw y tad yn cosbi y mab. Dyna beth yw e, Duw y tad yn cosbi ei fab ei hun. Nid camgymeriad oedd e, nid yr Rhufeiniaid oedd e, nid yr Iddewon oedd e. Y tad yn rhoi y mab ar y groes ac yn cosbi ei fab ei hun. Dyna beth ni'n deall adnod 5. Ond fe a archollwyd am ein cymweddau ni. Fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Allwch chi ddim cael yn fwy clir na yna? Dyna yw'r groes. Pam y cystuddiwyd yr Iesu? Pam y tarwyd ef? Pam y cleisiwyd ef? Pam y dioddefodd yn ystod ei fywyd? Yr holl wrthwynebiad, yr holl boenau y gafodd e. Pam bu raid iddo lusgo ei groes ei hun? A dioddef y poeri ar gwawd, o pam yr hoeliwyd ar y groes. Pam i'r dynion yma i godi e fyny ac i wasgu'r hoelio mewn ac i wthio'r waifon i'w ochr e. Pam? Beth yw'r rheswm? Mae'n dweud fan hyn, am ein pechodau ni. Yr hyn oll ydym, yr hyn oll awneithom, ganwyd ni yn bechaduriaid. Dyna pam yr oedd rhaid cael cosb. Yr oedd rhaid i'r tad cael cyfiawnder ac y cyfiawnder o'r reithaf. Yr oedd rhaid cael y gosb eithaf, y gosb fwyaf erchill allwch chi gael. Os ych chi'n deall beth yw pechod a pechod yr holl fyd, yr oedd rhaid cael cosb eithafol. Cosb a fyddai'n gorchuddio yr holl bechodau. Ac y mae fan hyn yn dweud wrthyn ni, beth yw'r rheswm y groes? O'r rheswm y groes yw'n pechodau ni, ganwyd ni yn bechaduriaid. Dyna yw ein cyflwr ni. Yr ydym yn pechu oherwydd ein bod yn bechaduriaid, nid yn bechaduriaid oherwydd ein bod wedi pechu. Ganwyd ni yn bechaduriaid, dyna pam y mae yn naturiol ein bod ni'n pechu. O'r cyntaf i ni'n gwyro tuag at y drwg ac unanoldeb a balchder. Yn naturiol, yr ydym yn cilio o'r gwir ac o'r goleuni. Mae yn boendod i ni edrych ar y goleuni, ond nid yw yn boendod i ni, nag yw hwn yn arwydd i ni heddi, i ni'n gweld pobl ar goll sydd ddim yma. Pam bod nhw ddim yma? Achos bod y goleuni'n brifo. Dyna pam. Pam dyn nhw ddim eisiau dod? Pam nad oes na rai yn fodlon dod o sili wrando ar pregethu? Achos bod y goleuni'n brifo. Siaradwch chi dyn nhw, fi fydden nhw'n cyfaddef y peth os nhw'n dweud y gwir. Mae'r goleuni'n brifo. Mae'n boendod iddynt. Mae'n brifo i cydwybod nhw ac felly maen nhw eisiau rhedeg i ffwrdd ohono. O'n genedigaeth, i ni'n elynion i Dduw, Iesu Grist, ac felly yn naturiol yn ei wrthod. Chi sydd yn ei wrthod heddi, peidiwch meddwl eich bod wedi dod at y cysgliadau yma yn eich doethineb chi. Yr ydych chi yn elynion iddo. Mae yn naturiol. Peidiwch yn meddwl bod chi'n glyfar yn eich gwrthodiad. Mae yna falchder does mewn anghrediniaeth, ond da chi sylweddolwch hwn i chi'n ddall. I chi'n ddall, chi'n methu weld e. Ac mae'n naturiol eich bod chi'n troi cefn, ond eto yn rhyfedd, mae'n ddirgelwch, oedd mae'n gyfrifoldeb arnoch chi gredu. Chi ddim yn ei ddeall e, fyddwch chi ddim yn ei ddeall e, mae'r pethau yma'n ddirgel, ond mae'n rhaid i chi fyddhau. Ni chi'n elynion iddo, ac felly mae eich barn yn ei erbyn. Hyn y dymunwch chi yw dilyn eich llwybrau eich hun, i fodloni eich hun, ond dyma a gliwn.
Fe cosbwyd Iesu Grist ar y groes am eich camweddau chi. Ac am ein camweddau ni, am ein hanwireddau ni, mwyn i ni gael gobeith, mwyn i ni gael maddeiant, mwyn i ni gael heddwch a Duw, rhaid oedd cael cyfiawnder, rhaid oedd i un perffaith ddelio'n broblem. Doedd ddim unrhyw un yn gallu mynd i'r groes, amhosibl. Roedd rhaid iddo fod yn rhywun arbennig, mab Duw ei hun. Dim ond fe bydd yn gallu cyflawni'r ddeddf yn ein lle ni. Dim ond fe bydd yn gallu cymryd y gosbeithaf. Dim ond fe gall atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. Dim ond mab Duw gall wneud hyn. Ac felly anfonwyd y tad ei fab, ac fe ddath Iesu Grist. Mor ddirfawr y broblem. Trefnwyd gan y tad y byddai fab yn dod a gwneud hyn oll yn ein lle ni, fel ein cynrychiolydd ni, fel un a fodlon ar tad ym mhob ystyr y gair. O fe ath yn gynrychiolydd i ni ar y groes. Gyno ar y groes i ni'n gweld y gosbedigaeth prwyol yma. Fe gymerodd fe yn ein lle ni. Efesiau 2:94, cynnes fe yw ein tangnefedd ni, fe Crist yw ein tangnefedd ni. Fe gymerodd gosb y felltith, yr hyn sy'n gyfwerth a chosbedigaeth tragwyddol, mwyn talu'r pris. Gan i Grist dioddef hyn oll, fe dalodd pris yn llawn am ein heddwch ni, am ein rhyddhad ni, am ein rhyddid ni, am ein iachawdwriaeth ni. Dyma oedd yn rhaid ei gael, rhaid oedd cael cyfiawnder. Ac am broblem o'r anferthol, pechodau'r holl fyd, rhaid oedd i Grist gwneud hyn. O, ni allwn ni gyflawni hyn. Nid yw ein hymdrechion ni yn ddigonol. Dychmygwch, dyn yn meddwl y gall blesio Duw trwy weithredoedd pitw. Dydy dyn ddim wedi deall pechod. Mae'n amlwg nad yw dyn wedi deall natur y broblem. Os oes yna rai sy'n gwrando yn meddwl y gallen nhw blesio Duw trwy fynd i'r capel, trwy ddysgu'r adnodau, trwy ganu'r emynau, trwy gadw'r sul, trwy beidio fynychu ambell i le pechadurus, a trwy wneud yr hyn a'r llall a'r hyn a bec yn y blaen. O, os ych chi'n meddwl felly, dydych chi ddim wedi deall pŵer a natur pechod, mae pechod yn afiechyd, yn rhywbeth erchyll, a mae'r angen y gosbeithaf ar bechod. Mae yn farwol ei effaith, mae pechod yn farwol ei effaith. Mae pechod hefyd yn afiechyd angheuol. Oherwydd cyfiawnder, mae'n rhaid cael marwolaeth. Ac felly yn gyfreithiol felly, mae pechod yn heiddi marw. Ond hefyd mae yna elfen yma o'r afiechyd, ac mae pechod yn afiechyd sydd yn lladd. A lle nad oes ond un meddyginiaeth. Ac meddyginiaeth honno sydd i'w gael yng ngwaed Crist. Does dim meddyginiaeth arall. Does dim, allwch chi fynd i'r fferyllfa a gofyn iddyn nhw am bob math o beth. Allwch chi fynd i'r ysbyty a dweud, mae gen i hyn yn bod o fi, am na roi rhyw foddion i chi. Ond chi'n gwybod beth gyda pechod. Does dim un gwleidydd eto, does dim un gwyddonydd wedi darganfod unrhyw beth sydd yn delio â phechod, ond mae yno yng ngair Duw yn Genesis. Mae e'n dweud wrthyn ni am y groes, yr oedd y feddyginiaeth yn cael ei ddatgan ar ddechrau'r byd. Mae'r feddyginiaeth i'w gael yng ngwaed Iesu Grist. Mae e'n golchi pob un afiechyd i ffwrdd. Does dim ffordd arall i ddelio â'r broblem. Os ych chi'n mynd i'r capel a lle nad yw'r groes yn cael ei ffrigethu, a lle nad yw'r gwaed yn cael ei gyhoeddi, yna nid ydynt yn cynnig meddyginiaeth i chi, achos dyma'r unig feddyginiaeth sydd yna. Gwaed Crist yw popeth. Mor fawr yw'r broblem, mor erchyll, mor ddwfn yw mae e'n afiechyd sydd yn cael gafel ar pob rhan o'r enaid, ac o'r meddwl, ac o'r bywyd, ac o'r geiriau, a pob penderfyniad i ni wneud. Mae e'n cael gafel ar pob un twll a chornel, ac mae'n dinistrio, ac yn lladd yr enaid. A'r unig ffordd gellir cael iachad o'r afiechyd angheuol yma yw gwaed Iesu Grist. Dyna yw'r feddyginiaeth, delia'n holl bechodau a'i effeithiau. Mae yn torri awdurdod pechod ar yr enaid. Mae yn amddiffyn yr enaid rhag ymosodiadau ar afiechyd erchyll hon. Mae'r emynydd yn dweud caid trefn i faddau pechod
yn yr iawn, yn y gwaed. Yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod ble? Yn yr iawn. Chi'n bod, petawn ni'n onest fel cenedl, cael trefn i faddau pechod, a mi fydd y rhaid nhw'n dweud, mewn bod yn dda, trio ein gorau, mynd i'r capel neu falle ddim. Nid yna'r efengil, nid byddai Eseia ddim yn cytuno gyda chi, na dim un o'r proffwydi'n a'r apostolion. Caid trefn i faddau pechod dim ond un lle, yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod ble yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. Mae'r tad yn edrych ar y groes ac yn edrych ar yr aberthi ar y groes, a'r gwaed yn llifo lawr, a mae'r tad yn gweiddi bodlon, dwi'n fodlon, a diolch byth, medd Seion, am byth, am yr iawn. Does dim ateb arall, rhaid dod i'r groes, rhaid gweld gwaed Crist yn tywall, rhaid eich golchi yn y gwaed. Dyna'r unig ateb. Os ydych chi'n honni fod yn Gristion, ac nad yw'r groes yn ganolog, yna dydych chi ddim yn Gristion. Mae yn ddigon clir, y mae gair Duw yn ddigon clir. Os ydych chi'n honni fod yn blentyn i Dduw, a dydych chi erioed wedi bod a droed y groes, mae yna rhywbeth o'i le. Yr unig ffordd, yr unig feddyginiaeth sydd i'w gael i unrhyw enaid sydd yn dod â neuogrwydd a llwyth pechod i'w at droed y groes, ac wrth droed y groes mae'r gwaed yn diferu ac yn llifo lawr, ac mae'r enaid yn cael ei olchi'n wynach na'r eira, ac mae'r gwaed mor bwerus, gwaed y mab yw e, mae'n golchi pob staen i ffwrdd. Wel, yn olaf, beth am y cadwedigaeth sicr yma? Ein gweddi ni yw i Dduw fod wedi agor llygaid enaid rhywun i weld yr hyn oll sydd ei hangen. Nad ydych yn camddeall pwrpas marwolaeth Crist. Marwolaeth Crist yw y digwyddiad mwyaf canolog, mwyaf hanfodol, yr un pwysica fuodd yn hanes y byd. Does dim un darn arall o hanes sydd yn bwysicach na hyn. Mor bwysig yw efydd ddyle croes Crist fod yn rhan o bob un pregeth. Crist yw popeth. Nad ydych yn anwybyddu'r arwydd y cad ei farwolaeth. O, mor hanfodol yw e. Dyma'r unig ffordd o gael sicrwydd iachawdwriaeth. Ac yna pan bu Iesu Grist atgyfodi o'r bedd. Dyna i chi ddydd. Ni'n cofio fe bob dydd Sul, yn dydyn ni. Fe ddangosodd Iesu Grist ar y trydydd dydd. Ei fod wedi concro Satan. O, fe ddangosodd. Wrth iddo gafodd ei groeshoelio, gafodd ei gleisio, gafodd ei chwipio, gafodd ei fflangelli, gafodd e'r gwawd, gafodd yr holl beth, ond yn fwy na hynny, fe nath y tad tywallt ei gosb. Fe gosbodd y tad y mab am holl bechodau ei blant ar yr Iesu. Fe gymerodd e'r gosb. Dydyn ni ddim yn deall hynny. A fydd y tu hwnt i'n deall ni. Beth oedd goblygiadau hynny i'r Iesu? Dyna i chi erchyll, mae'n ofnadwy i feddwl bod yr Iesu'n cymryd cosb un person, ond am ei holl bobl. Fe gymerodd e'r gosb, ac yna wrth iddynt gymryd y corff i lawr, a'i osod yn y bedd. O'r dydd y cododd e o'r bedd, fel dwedodd e bydde fe. Fe ddwedodd e fe na i atgyfodi ar y trydydd dydd. Fe ddangosau mai mab Duw ydw i. Fe ddai'n dangos i chi mai o'r nef dwi wedi dod, ac fod y cyfan wedi ei broffwydo, a dyna beth ddigwyddodd ar y trydydd dydd, fe atgyfododd e o'r bedd. Ac yn yr eiliad honno, fe ddangosodd e fod e wedi concro Satan, fod e wedi concro pechod a marwolaeth. Dyna mor fawr oedd ei farwolaeth a'r atgyfodiad. Dyma pam y dywed ar y mynydd i ni'n mynd ymlaen yn yr emyn, yn awr hen deulu'r gollfarn llawenhawn, mae'r
cymorth ar un cadarn. Llawen hawn. Mae'n cymorth ni, mae ein hachawdwriaeth ni ar un cadarn. Mae hwn yn fab Duw. Mae hwn wedi goroesi, nid yn unig y fflangelli, nid yn unig y cleisio a'r gwawdio a'r poeri, nid yn unig y tad yn tywall ei ddigofaint ar ei fab ei hun am ei holl bobl, ond edrychwch fe gododd e'n fuddugoliaethus o'r bedd ar y trydydd dydd. Dyna pa mor gadarn yw e. Ar y trydydd dydd fe atgyfododd e o'r bedd yn fyw, ac fe gafodd pobl ei weld e, ac fe nath e weinidiogaethu o flaen y bobl. Mae e'n ffaith hanesyddol i'r Iesu atgyfodedig ddod ymhlith y bobl. Dim syndod bod yr ymenydd yn dweud mae ein cymorth ar un cadarn, llawen hawn. Does dim mwy cadarn ar Iesu. Dewch chi ato felly. Does dim lle gwell i ddod pan i chi'n llwythog dan ei ogrwyd pechod. Mae'n mynd ymlaen. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredwch. Dyna chi eiriau, mae'r emynau Cymraeg yn rhyfeddol. Na chi ofnadw pan mae pobl yn troi cefn ar emynau, pan mae gyda chi'r fath eiriau. Gwrandewch ar y geiriau yma. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo, llawen hawn. Gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Mae'r alwad yma heddiw i chi ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe gewch chi'r addewid o fywyd. Dyna beth mae'n dweud, fe gewch chi'r addewid o fywyd. Mae yna rhai heddiw, mae yna filiynau o bobl heddiw yn mynd allan i'r byd ac yn meddwl bod nhw'n mwynhau bywyd. Be maen nhw'n mwynhau? Does dim sicrwydd yn nhw. Beth os digwyddydd rhywbeth bore fori? Does dim sicrwydd yn nhw, does dim cysur ganddyn nhw, does dim gobaith ganddyn nhw. Ac maen nhw'n mynd o bechod i bechod, o bleser i bleser, o ddydd i ddydd, o gyflog i gyflog, o wyliau i wyliau, ac beth sy'n yn digwydd ar ddiwedd y cyfan? Dim byd, does dim gobaith ganddyn nhw, dim byd cadarn ganddyn nhw. Does dim sicrwydd ganddyn nhw. Ond i'r rhai sydd yn dod at Grist, mae yna gynnig o fywyd. O fywyd, mae'n dweud, mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Fe gewch chi fywyd ysbrydol, fywyd tragwyddol, a'r sicrwydd hynny. Dyna wahaniaeth yma'r sicrwydd o fywyd tragwyddol yn roed i chi. Bob tro chi'n camu mewn i gar, dyna chi gysur y mae bywyd tragwyddol yn roed i chi. Bob tro chi'n mynd i weld y meddyg, dyna chi gysur mae bywyd tragwyddol. Fyddwch chi dal yn pryderus ac yn ofnus, efallai naturiol, mae yna un ddynol, a felly fydd yr ofnau hynny ni, ond dyna chi gysur. Bo chi'n gwybod bod yr enaid yn saff. Bob dydd pan ych chi'n deffro, bob nos pan ych chi'n cysgu, a bywyd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, dyna chi sicrwydd, dyw'r byd ddim yn gwybod dim o hynny. Maen nhw'n mynd i'r gwely'n ofnus, maen nhw'n deffro yn y bore'n llawn pryder, maen nhw'n mynd trwy'r dydd yn gobeithio am y gore'n cyffwr pren, does dim sicrwydd gan nhw. Ond i'r Cristion, dyna chi'r sicrwydd, dyna chi cerdernid. Mae'n gobeith ni ar un cadarn, yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw ei hun. Ni chollir neb a gredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Wel, beth yw eich barn chi am y groes? Ydy'r groes yn ganolog i chi? Ydych chi erioed wedi bod at y groes? Achos os ydych chi wedi, be fyddwch chi'n llawenhau? Be fyddwch chi'n llawenhau, ac fel mae'r ymunud yn dweud, gan lwyr ymroddi iddo. Chi'n gwybod, dwi'n dechrau ame, yn ni'n edrych ar y hyd yn oed o'r ychydig sydd ar ôl. Faint fedrwn ni ddweud o'r rhai sydd ar ôl sydd yn proffesu, sydd yn llwyr ymroddi iddo. Ac os nad ydyn ni'n llwyr ymroddi iddo, a ydyn ni wedi deall yr efengyl? Mae rhaid gofyn. Os nad ydyn ni'n llwyr ymroddi iddo, yna ydyn ni wedi erioed bod ar droed y groes. Rhaid os oes golwg ar groes yr Iesu, os oes gweld yr hyn mae e wedi wneud troson ni, bod e wedi marw yn ein lle ni, wedi atgyfodi o'r bedd, bod e wedi cyflawni'r ddeddf yn ein lle ni, bod e'n golchi ni'n lan y pethau drwg, pyll, brwnt sydd yn ein calonau ni, yr holl gogwydd sydd wedi cael bechod. Os yw hwn wedi maddau'r cyfan, sut fedrwn ni beidio llwyr ymroddi ein hun iddo?
ond nid yw yn arwydd y rhai sydd wedi deall, y rhai sydd wedi bod ar droed y groes, eu bod nhw'n llawenhau ac yn llwyr ymroddi iddo diau, fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw, a'i gystuddio, ond am yn dweud ni pam. Dyma pam buodd e farw. Fe a'r chollwyd am ein camweddau ni. Fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am yr efengil sanctaidd, ac i ni yn gweddio Dduw y bydd na rai yn dod at droed y groes am y tro cyntaf ac yn derbyn y golchiad, y maddeiant, yr heddwch a Dduw, ac o Dduw y bydd na lawenhau yn y nefoedd, ac o Dduw gad i ni lawenhau fan hyn hefyd, a byddwn ni'n cael gweld rhai'n dod o dywyllwch i oleini'r efengil. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiad ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn honno, 297, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. 297, gewn ni sefyll i'w hynny. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.